bangsa jabu, ingkon Jahowa do oloannami, jala tongtong ma i na gabe pondasi dohot dasarmuna, na laho mangalugahon parrumatanggaonmuna tu angka tingki naeng ro. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua. Asa pinantikhon hujur ma bagot ma i di tonga ni tapian. Manang na tu dia pe hamuna mangalangka, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Asa bintang ma gabe tu honda dohot sitadoan. Arimuna ma gabe aek ma tangkas hamuna na marsiolooloan. Asa sahat ma saut, sahat ma tu bonteanna. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, ulaon las ni roha. Di naung manjalo pasupasu pardongan saripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhanta di bagasan tingki on. Sahat ma hamuna horas jala gabean. Di hamuna parmusik nami. Sai pasahathon ulos rambu ma hami tu boruna, tu ibotonami, nang laenami di bagasan tingki on. Asa anggiat ma marmula gabe marmula horas. Laos on ma mulamulana, laos on ma nang liatna. Baik. Damang ma sian i na hombar tusi. Songon i ma di ho bere dohot di ho boru, tarlumobi ma di ho. Nga di hamu be. Ya. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Dung na tongtong be hami tulang na dison. Laho paheheon ni on bere nami on dohot boru nami on tu jabang na tung mangampung na sadari on di. Dison i ma na hundul. Baen ma asa hehe na uli, hehe panggabean, hehe ma sude nang angka pansarian. Baen jabang ma na hombar tusi.